Ja eile tähistati siis üle Eesti väga-väga paljudes linnades, aga eriti mulle tundub Narvas ja Tallinnas Paul Kerese 100. Sünni aastapäeva. Ja Terevisioonis sellega seoses terve selle nädala jooksul oleme teinud sellise male kiirkooli. Alustasime käikudest, nuppudest, kõigepealt figuuridest, kes nad seal platsi peal on. Ja Kaido Külaots täna hommikul, kui me eile rääkisime, siis Kerese avangust, millest me täna hommikul räägime? Mis avang täna? Kerese rünnak oli see, Sitsiili kaitse, Sitsiili rünnak. Kerese rünnak täna, kui me oleme siin üldiselt alustanud ikkagi käiguga E2-E4, millest siis algavad sellised lahtised avangud terminoloogiliselt. See võibolla täna räägiks natuke siis kinnisematest avangutest ka, et peale käigu, suurepärase avakäigu E2-E4 on valgel veelgi võimalusi siis mängu avamiseks, et vaataks neid ka. Nii. Et üks selline võimalus mängu avada on käik C2-C4, mida siis nimetatakse inglise avanguks. Et, no sellega kuigi valge siis ei ava päris tsentrist, tsentrietturitega E ega D, siis ka selle käiguga tegelikult valge võitleb selle keskvälja pärast, kuna ettur C4-al ründab otseselt välja D5, mis ei asub tsentris. Ja no, järgmisel käigul suure tõenäosusega valge arendab siis ratsu C3-le ja tugedab seda oma mõju siin keskväljal veelgi. Nii et see on kindlasti üks arvestatav võimalus. Teine väga oluline avakäik on D2-D4, eks siis lipu eest kaks sammu. Selle käiguga valge avab oma liputiiv oda ja lipuga. Plus siis keskväljal on siis väli E5 ja C5 kontrolli all. D4, mille peale mustal on palju erinevaid võimalusi. Ta võib vastata sümmeetriliselt käiguga D7-D5. Aga on olemas ka võimalus E7-E6, kui valge käib nüüd C4, siis pärast odatuld B4-al oleme me variandis, mida nimetatakse Kerese kaitseks. See algab siis just nimelt selle käiguga oda F8 B4 tuli. Ehk see on just kui selline üsna ründav kaitse, eks? No jah, kuna Keres kasutas seda alates aastat 1936, kui ta oli 20, et siis no, noor Keres kindlasti pigem ründavalt orienteeritud. Ja siis käigu oda B4 esitab must valgel kohe küsimus, et kuidas ta kavatseb selle tule eest ennast kaitsta. Siin on kolm võimalust tegelikult, kas ratsu küpatada C3-le, minna temaga D2-le või oda D2, odaga vahel tulla. Et kohe on küsimus ja seda käiku kasutas Paul Keres, noor Keres, ka maailmmeistel Aleksander Aljechini ja Max Jõge vastu, nii et see reidis kasutas kõige kõrgemal tasemel. Nii, lisaks T4-le ja C4-le on olemas selline huvitav avakäik nagu ratsu G1 F3. Kui me tuletame meelde veel enda esimese tunde, siis ratsu on ainuke vigu, mis tohib hüpata üle teiste nuppude. Nii et see käik on täiesti legaalne ja ta on täiesti arvestatav. Et jälle samamoodi, käiguga siis võetakse kontrolli alla tsentriväljad, T4, E5. Ja siis juba hiljem valge vaatab, et kuidas ta oma etturitega ümber käib. Et kuidas ta sõltuvad siis musta vastusest. Must võib samamoodi vastata, et sümmeetriliselt ratsuga välja hüpata. Et jah, et kõik ratsuhüpped ei ole võrdväärsed, et me kindlasti hüppa ratsuga ääre peale. Sellepärast, et ääre peal on ta passiivse. Ratsul on hoopis vähem võimalusi. Kui me võrdleme, et palju tal siin on käike, võimalike käike ja siin, siis vahe on suur tegelikult. Et, see on hoopis rohkem välju, mida ta kontrollib. Lõikame lõpetuseks mingid sellised kiired lahendused ka, mille otsa noored algajad mängijad kipuvad orki langema või ma tean, et üks on nagu karjapoiss, millest räägitakse, eks ju algaja mängija selline suurim ebaõnnestumine teatud liigutuste järel saada matika väga kiiresti kätte. No karjapoiss see toimib nagu teatud tasemel, eks ole, et see on siis mat lipu ja odaga, no näitame selle ära ka. Näitame ära, ja. Niimoodi. See on E4-E5. Just kui väga agressiivne avang, eks ju, nii. Ja, et klassikune avakäik.
Tuleks välja kohe lipuga, mida ei saa soovitada tegelikult. Mm-hmm. Et kõigepealt ikkagi kerged vigurid, odad ratsud välja ja alles siis vaatame, mis me teeme lipuga. Lipas viis, no valge esialgu siis ründab tsentreetur T5-l, must kaitseb selle ära ratsuga. No see on veel hea käik. Nii. Kõik on praegu korras veel. Nii valge käib, toob välja oma odad C4. Ja tegelikult, no sellega ta seab nüüd sellise primitiivse lõksu. Kui must nüüd ilma ohtu absoluutselt kahtlustamata toob välja oma ratsu näiteks, ratsu F6, nii. Siis partii lõpeb ära, eks? Et valge võtab lipuga etturi F7 ja kuna oda kaitseb seda välja, mm-hmm. siis musta kuningile kuhugi minna ja partii on läbi. See on sellise kõige lihtsam siis avangu lõks või variant, kas seda nimetada, aga no see on võib-olla ühes kahes esimeses partiis. Pärast seda see ei lähe läbi lihtsalt. Nii, aga nüüd siis keres loomingu juurde tagasi tulles, et võib-olla näiteks ühe sellise lühipartii, kus keres mängis tegelikult suugi mitte algaja vastaga Poola meister, 1950 toimus see partii Poola turniiril. Keres avas oma lemmikkäigu E2-4. Uuskest C6, et selline avang on olemas, nimetatakse Karo Kanni kaitseks. Et kaks härrast, Horatio Karo ja Markus Kann, siis töötas selle avangu välja. Raudat C3, oli võimalus käia etturi kaks oma edasi. D5, praegu kõik hästi veel. Mm-hmm. Keresta välja teise ratsu, toimus vahetus. Nii, valgu võttis etturi tagasi. Ja must tõi välja siis kuningatiiva ratsu, rünnatus omakorda valge ratsut, mis on siin keset lauda. Keres tegi sellise pealt näha tagasihoidliku käigu, millega ta millelegi pretendeeri, käis lipp E2, just nagu lihtsalt kaitseb ratsu ära ja midagi tegelikult ei ähvarda. Must vaatas, et toome teise ratsu välja, et miks mitte. Ratsu B8 D7. Ja nüüd selgub, et kuigi musta kuningas näiliselt on seisat täiesti kindlalt kõikid oma vigurite taga peidus, mis te tähvardada siin saaks, siis ometi on valgele siin võimalik panna ühekäigune matt. Ühekäigune matt. Ai, ära nüüd palunud. Korraks paar sekundit vaatajatele aega selle leidmiseks. No viheks nii palju, et jah, ratsud on ohtlikud ikkagi, nad üle teiste nuppude toimivad ka. Lihtsalt siias. Täpselt nii, just ratsuga sinna. Ja oppa! Ettor rüüa ei saa, kuna ta on seotud, selline mõiste nagu sidumine, sellepärast, et valge käis lippu E-liini peale, kui lünn ei ole võimalik, sellepärast, et lipp jääks tulistama musta kuningat ja partii see läbi. Kuue käiguga. Kaido, suureid tähe seda meelde tuletamas, suureid tähe selle male kooli eest siin televisioonis kõikidel nendel hommikutel. Saate kindlasti järele vaadata ja ma ütlen, kui muud ei teki, siis hetkeks tekib küll tohutu hasart malet mängima hakata. Aitäh, Kaido!